بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан какил абгӀазазул, ай какил бутӀабазул бицунеб бакӀалде щун тун, какил бутӀаби щалин абунанани, жал теялдалъун сагьвилхиялъул сужда гьабизе сунатал жалазул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, хобалдехун вуссун вукӀа, яхьунани хобалъул хьибилалдахун букӀа, яхьунани гьеб хобалда тӀад букӀа, гьединан как базе карагьатаб бугин абун гъоб хоб бухъун букӀин, ай жанив чиги вукъун, гьагъаб хоб рагьун бухъун гьечӀебхьи жинда хӀакъаб куцалда хьалеб бугонанани. Амма хӀакъаб куцалда хьалеб бугонани досда доб хоб рагьун букӀин, гьеб мехалъ как базе бегьуларин абун, гъоб хобалдехун вуссун вукӀа, доб хобалъул хьибилалда букӀа, яхьунани гьеб хобалда тӀад букӀа. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана хӀарамаб бугин абун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хобалдехун вуссун как базеги, гьединго валиясда рехьарасул хобалдехун вуссун как базеги, досдасан баракат тӀалаб гьабиялъе гӀоло, яхьунани дов авараг, яхьунани дов валиясда рехьарав кӀодо гьавиялъе гӀоло, гьединан гьезул хобалдехун вуссун как базе хӀарамаб бугин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана Зайнул ГӀиракъи абулев гӀалимчияс бахӀс гьабунин абун, гьеб машкӀидалда как базе карагьатаб гьечӀин абун, жинда сорухъ мухъалъ гӀадамал рукъи тӀаде бачӀараб. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана хӀалица бахъараб ракьалдаги как базе хӀарамаб бугин абун, амма банани жиб хъугьунин махьулин абун щибниги кириги гьечӀогун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, щаки ккананани, хӀалица бахъараб ракьалда вугев чиясул дов ракьалъул бетӀергьан разив вугищ гьечӀищин абун, яхьунани хӀалица бахъараб ретӀелалъул бетӀергьан жинда разив вугищ гьечӀищин абун, жинца гъоба как базе мисалалъе босун, гьеб мехалъги нехеца абуна как базе хӀарамаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана, Жилию абураб тӀехьал жаниб бугин абун, какил гӀуж къварихьананани, какил гӀуж унеб бугонанани, жив хӀалица бахъараб ракьалдаги вукӀун, гьеб мехалъ гьес жив гъоваса къватӀиве инаго как бухьинин абун, гьединан как бухьинин абун, Гъазию абулев гӀалимчияс бергьинеги гьабунин абун. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, нехер шайих Ибну ХӀажарица абунин абун, гьединаб бергьинабураб жо бугин абун, досие бегьуларин абун, ай хӀалица бахъараб ракьалда вугев чиясе бегьуларин абун, жинца гъоб как базе гӀуж инаб бугонанани, хӀинкъи кутакаб мехалъ балеб какалда рехьун, ай бокьухъе гъос как базе бегьуларин абун, къиблаялдехун вуссун, вуссинчӀогун гъодинан кутакалда хӀинкъи тӀаде щварав чияс гӀадинан как базе гъосие бегьуларин абун. Гьединго досда тӀадаб бугин абун жинца доб как тезе, гъоб хӀалица бахъараб ракьалдаса жив къватӀиве инегӀан. Досие бугеб гӀадинан как тезе, жиндихъа боцӀи бахъанани гъоб боцӀи хвасар гьабизе гӀоло. Жеги-жоги доб рекъараб бугин абун дарсил ахиралда нехеца цӀалана доб хӀалица бахъараб ракьалдаса къватӀивахъинан как тезе рекъараб бугин абун, гьалдасаги, ай боцӀи хвасар гьабуйлаго как теялдасаги доб хӀалица бахъараб ракьалдаса жив къватӀиве инегӀан как тезе рекъараб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «فصل في أبعاض الصلاة ومقتضي سجود السهو». Какил бутӀабазулги гьединго сагьвилхиялъе гьабизе сунатаб сужда, гьеб сужда жинца тӀалаб гьабулеб жоялъул бицунеб фаслу, раздел, бутӀайила. Ай, щиб жо гьабунанани сагьвилхиялъе сужда гьабизе сунатаб абун, гьелъул бицунеб сабабазулги, гьединго какил абгӀазал, ай, какил бутӀабихьун жал кколел, жал теялдалъун бокьун тун рукӀа дол инсанас, яхьунани хьачӀогун тун рукӀа, гьел теялдалъун сагьвилхиялъе сужда гьабизе сунатаб букӀиналъул бицунеб раздел, бутӀа бугила гьаб. Гьел жал теялдалъун сагьвилхиялъе сужда гьабизе сунатал абгӀазал, сунатал жал нехеца ФатхӀул ГӀаллам абулеб тӀехьалдасан эргаде рицина, Зайнуддиницаги гьеб жиб-жиялъе баян кьун бицине буго, Аллагьас хъван батананани. ТӀоцебесеб хъвалеб буго гьеб ФатхӀул ГӀалламалда жиб теялдалъун сагьвилхиялъе сужда гьабизе сунатал жалазул тӀоцебесеб, ТӀоцебесеб аттахӀиятул бугила. ТӀоцебесеб аттахӀиятул чияс бокьун тун букӀа, хьачӀогун тун букӀа, гьеб мехалъги дос сужда гьабизе ккола, суннатаб буго. КӀиабилеб, жиб теялдалъун сагьвилхьиялъе сужда гьабизе суннатал жалаздасан аттахӀиятулахъе гӀодов чӀей буго, ай тӀоцебесеб аттахӀиятулахъе гӀодов чӀей. ТӀоцебесеб аттахӀиятулахъе гӀодов чӀечӀонанани, досги сужда гьабизе суннатаб буго сагьвилхьиялъул сужда. Лъабабилебги, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀи буго тӀоцебесеб аттахӀиятулги цӀалун хадуб. ТӀоцебесеб аттахӀиятулда аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀичӀонани, сагьвилхьиялъе сужда гьабизе суннатаб буго. Ункъабилебги, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде тӀоцебесеб аттахӀиятулда салат битӀизе гӀодов чӀейги, гьединан гӀодов чӀечӀонани аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀизе тӀоцебесеб аттахӀиятулда, гьеб мехалъги сагьвилхьиялъе сужда гьабизе суннатаб бугила. Щуабилебги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялде салат битӀи бугила ахирисеб аттахӀиятулалда хадуб. Ахирисеб аттахӀиятулалда хадуб, бокьун букӀа доб, хьачӀогун букӀа доб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялде салат битӀичӀонанани, сагьвилхьиялъул сужда гьабизе суннатаб бугила. Анкьабилебги, гьеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялде салат битӀизе ахирисеб аттахӀиятулалда гӀодов чӀей. Гьениб гӀодов чӀечӀогун аварагасул агьлуялде салат битӀананиги, дос сагьвилхьиялъул сужда гьабизе суннатаб бугила. Анкьабилеб, Магьдина цӀали бугила. Магьдина цӀаличӀогун тананани чияс, аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бачӀараб, мисалалъе босун, гьеб мехалъги сагьвилхьиялъе сужда гьабизе суннатаб буго. Микьабилеб, гьеб Магьдина цӀализе чи вахъун чӀей, гьеб вахъун чӀей тананани, гьеб мехалъги сагьвилхьиялъе сужда гьабизе суннатаб бугила. ИчӀабилебги, гьеб Магьдина цӀалун хадуб аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀи. АнцӀабилеб, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде гьеб Магьдиналда хадуб салат битӀизе аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде вахъун чӀей буго. 11-абилеб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялде салат битӀи буго. Ай Магьдиналда аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀун хадуб. 12-абилеб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялде салат битӀизе вахъун чӀей Магьдиналда. 13-абилеб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асхӀабзабазде салат битӀи буго. 14-абилеб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асхӀабзабазде салат битӀизе Магьдиналда вахъун чӀей. 15-абилеб, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салам кьей буго. 16-абилеб, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе салам кьезе вахъун чӀей. 17-абилеб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялде салам битӀи, ай гъоб Магьдиналда хадуб. 18-абилеб, Магьдиналда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялде салам битӀулаго вахъун чӀей. 19-абилеб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асхӀабзабазде салам битӀи. 20-абилеб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асхӀабзабазде Магьдиналда салам битӀулаго вахъун чӀей бугила. Гьеб 20-ялъулго цояб тананани, гьел суннатал жалазул бокьун тун букӀа ва хьачӀогун тун букӀа сагьвилхьиялъе сужда гьабизе суннатаб бугила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «تسن سجدتان قبيل سلام وإن كثر السهو». Суннатаб бугила кӀиго сужда гьабизе салам кьелалда цебе, ай какидаса къватӀиве лъугьине салам кьелалда цебе кӀиго сужда гьабизе суннатаб бугила, кигӀан гъоб сагьвилхьи гӀемер бугонанигицин. БатӀалъи гьечӀун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, фаризаяб жоялъулъ сагьвилхьун букӀа гъоб, суннатаб жоялъулъ сагьвилхьун букӀа гъоб, жаназалъул как хутӀизегӀан гьединан фаризаяб жоялъулъ сагьвилхьи кканани, мисалалъе босун, жинца лъабабилеб ракагӀат гьабундайин абун кӀочон хутӀанани, ялъунани жиб теялдалъун сагьвилхьиялъул сужда гьабизе суннатаб суннатаб жоялъулъ гъосул сагьвилхьи ккананани, кигӀан гьеб сагьвилхьи кканананиги, сагьвилхьиялъул кӀиябго сужда гьабизе суннатаб бугила салам кьелалда цебе. وهما والجلوس بينهما كالسجود الصلاة والجلوس بين سجدتيها في واجباتها الثلاثة ومندوباتها السابقة كالذكر فيها. Гьеб кӀиябго сагьвилхьиялъул суждаби бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьеб кӀиябго сагьвилхьиялъул суждабиялда гьоркьов чӀейги, доб какида жаниб гьабизе тӀадаб рукнулъун бугеб суждаялда рехьонги, гьединго гьеб кӀиябго суждаялда гьоркьов чӀеялда рехьонги букӀунила гьеб лъабабго жоялъул тӀадаб жалазулъ. Ай, каки гьабизе рукнулъун кколеб лъабабго тӀадаб рукнуялъулъ гьаризе тӀадал жалазда рехьонги букӀунила гьагъаб сагьвилхьиялъул сужда гьабулаго добаги гьаризе кколел жал. Мисалалъе босун, сужда гьабулаго нехеца абуна анкьго лага гӀодо хезе кколин абун, нодоги, кӀиябго хъаталъул цо бутӀаги, кӀиябго накуялъул цо бутӀаги, хӀатӀил кишазул жаниса рахъалъул цо бутӀаги, гьединан анкьабго лага гӀодо хезе кколин абун. Гьеле гьеб анкьабго лага доб сагьвилхьиялъул сужда гьабулагоги гӀодоб хезе кколила. Гьединго нехеца абуна, какилъ рукнулъун жиб кколеб, гьеб кӀиябго суждаялда хӀалхьи гьабизеги тӀадаб бугин абун. Гьединго гьаб сагьвилхьиялъул суждаялдаги хӀалхьи гьабизе кколила. Гьединго нехеца абуна, какил рукнулъун жиб кколеб кӀиябго суждаялда гьоркьо гӀодо чӀей, гьеб кӀиябго суждаялда гьоркьо чӀеялда тӀумаънинат, ай хӀалхьи гьаби, гьебги тӀадаб бугин абун. Гьединго гьаб кӀиябго сагьвилхьиялъул суждаялда гьоркьо чӀараб мехалъги хӀалхьи гьабизе кколила. Гьединго гьеб кӀиябго суждаялда гьоркьо чӀолеб мехалъ витӀун гӀодокӀунги чӀезе кколин абун нехеца цӀалана. Гьединго гьанибги кӀиябго сагьвилхьиялъул суждаялда гьоркьо чӀараб мехалъ гьенибги витӀун гӀодокӀун чӀезеги кколила. Гьеле гьеб лъабабго жоялъул фаризаяб тӀадаб какилъ гьабизе кколеб кӀиябго суждаялдаги кӀиябго суждаялда гьоркьобги гьезулъ гьаризе кколел тӀадал жал, гьаб кӀиябго сагьвилхьиялъул суждаялдаги гьеб кӀиябго суждаялда гьоркьоб чӀараб мехалъги гьаризе кколила. Гьединго суннатал жалги гьагъаб нехеца рехсон арал гьагъаб лъабабго фаризаяб какилъ гьаризе кколел, какил рукнулъун жарикӀунеб кӀиябго суждаялдаги кӀиябго суждаялда гьоркьо чӀараб мехалъ гьаризе суннатал, гьел суннатал жалги гьаб сагьвилхьиялъул кӀиябго суждаялдаги гьеб кӀиябго суждаялда гьоркьо чӀараб мехалъги гьабизе суннатаб бугила. Мисалалъе босун, гьеб кӀиябго суждаялда нехеца абуна «СубхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи» абун абизе суннатаб бугин абун. Гьединго гьанибги кӀиябго суждаялдаги сагьвилхьиялъул суждаялдаги гьеб тасбихӀ гьабизе суннатаб бугила. Гьединго нехеца абуна кӀиябго суждаялда гьоркьо чӀараб мехалъ какил рукнулъун жиб кколеб. Гьенибги суннатаб бугин абун, «Раббигъфирли вархӀамни важбурни варфагӀни вагӀафини» абун гьеб дугӀа цӀализе суннатаб бугин абун. Гьединго гьанибги сагьвилхьиялъул кӀиябго суждаялда гьоркьо чӀараб мехалъ суннатаб бугила гьеб цӀализе. وقيل يقول فيهما سبحان من لا ينام ولا يسهو. Цо загӀипаб рагӀиялда рекъон абунила гӀалимзабаз, гьеб кӀиябго сагьвилхьиялъул суждаялда абизе суннатаб бугин абун, «سبحان من لا ينام ولا يسهو» абураб тасбихӀ цӀализе суннатаб бугила, ай, гьев ТӀадегӀанав Аллагь жив вацӀцӀадав вуго, жив кьижуларев, гьединго жиндир сагьвилхьиги кколарев, жинда жо лъачӀогун букӀунарев лъалев. وهو لائق بالحال, гьеб рекъараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъов жиндир сагьвилхьи ккарав чиясул хӀалалда, ай, гьагъаб «سبحان من لا ينام ولا يسهو» абизе гъоб кӀиябго сагьвилхьиялъул суждалда, гъов сагьвилхьи жиндир ккарав чиясда гьеб рекъараб бугел абизин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. وتجب نية سجود السهو بأن يقصده عن السهو عند شروعه فيه. ТӀадаб бугела гъоб сагьвилхьиялъул кӀиябго сужда гьабизе жив лъугьиналда аскӀов жинца доб сагьвилхьи, жиндихъ ккараб сагьвилхьиялдасан гъоб кӀиябго сагьвилхьиялъул сужда гьабизе абун ракӀалдалъун ният гьабизе, къасд гьабизе суннатаб бугела. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъос гъоб ракӀалдалъун сагьвилхьиялъул сужда гьабизе абун абураб жо кӀалалъ абунананила, гъосул как батӀуллъулел. Ай, дихъ сагьвилхьуги ккун, дица ахирисеб аттахӀиягу цӀалун, гъоб сагьвилхьиялъул сужда абулагун дица кӀалахъе ният гьабунанани, сагьвилхьиялъул сужда абизин абун, дир как батӀуллъулила, гьелъ кӀалахъ абичӀогун ракӀалъ абизе тӀадаб бугила. لترك بعض واحد من أبعاض ولو عمدا. Нехеца абуна сунатаб бугин абун салам кьелалда цебе кигӀан сагьвилхьи гӀемерлъананигицин, кӀиго сагьвилхьиялъул сужда абизе сунатаб бугин абун. Гьеб кида гьабизе сунатаб бугебин абунанани, гъо как балев вугев чияс какил абгӀазал бутӀабазасан, ай жал теялдалъун сагьвилхьиялъе сужда абизе нехеца рехсарал сунатал жалазул цояб жинца теялдалъун, бокьун жинца гъол какил бутӀабазасан сунатаб жо жинца тананиги, досие сунатаб буго салам кьелалда цебе жинца кӀиго сужда абизе. فإن سجد لترك غير بعض عالما عامدا بطلت صلاته. Гьанже как балев вугев чияс салам кьелалда цебе жинца гъоб кӀиябго сагьвилхьиялъул сужда гьабунанани, жинца гъоб нехеца рехсарал какил бутӀабазасан рикӀкӀунарел жал теялъулъ гъос сужда абунанани бокьунлъан. Мисалалъе босун, нехеца рикӀкӀинчӀел жал, жал теялдалъун сужда абизе сунатал горел цогидал жал танани гъос. Мисалалъе босун, сунатал тасбихӀал, سبحان ربي الأعلى, гьеб абичӀин абун гъос бокьунлъан сагьвилхьиялъул сужда гьабунанани, гьесул как батӀуллъулин хъвалеб буго Зайнуддинеца, жинда Аллагь гурхӀаяс. وهو تشهد أول، أي الواجب منه في التشهد الأخير أو بعضه ولو كلمة. Сагьвилхьиялъе сужда абизе сунатал жал ругин абун хъвалеб буго Зайнуддинеца, жинда Аллагь гурхӀаяс, тӀоцебесеб аттахӀиятул. Ай, тӀоцебесеб аттахӀиятул ккола ахирисеб аттахӀиятулалда тӀадаб жо. Гьеб тӀадаб жо цӀаличӀогун танани гъос тӀоцебесеб аттахӀиятулалда, гьеб мехалъ гъос сагьвилхьиялъул сужда абизе сунатаб буго. Ай, нехеца абуна ахирисеб аттахӀиятулалда тӀадаб жо бугин абун цӀализе: التحيات لله، سلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، سلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Гьеле гьел рагӀабазасан цониги рагӀи дос тӀоцебесеб аттахӀиятулалда цӀаличӀогун тананани, сагьвилхьиялъул сужда абизе сунатаб буго. Ялъунани гьеб аттахӀиятулалъул тӀоцебесеб аттахӀиятулалда, нехеца абураб ахирисеб аттахӀиятулалда цӀализе тӀадаб къадаралъул, гьелеялъул цо бутӀа танани яги цо калима рагӀи тананани, дос тӀоцебесеб аттахӀиятулалда цӀаличӀогун, гьеб мехалъги сагьвилхьиялъул сужда абизе сунатаб бугила. وقعوده وسورة تركه وحده كقيام القنوت ألا يحسنهما. Гьединго доб какил бутӀабазасан ккола сунатал жал, жал теялдалъун сагьвилхьиялъул сужда абизе кколел. Гъоб тӀоцебесеб аттахӀиятулахъе как балев вугев чи гӀодов чӀей буго. Чияс тӀоцебесеб аттахӀиятул цӀаличӀогун гӀодов чӀей кин толебин абунанани, гъоб магьдинахъе вахъун чӀеялда рехьонила, магьдинаги цӀаличӀогун вахъун чӀеялда рехьонила. Мисалалъе босун, ас гъоб хьикӀ абичӀогун кӀиябго, аттахӀиятулги магьдинаги асда хьалеб гьечӀо, ас хьикӀ абулеб гьечӀо. Гьеб мехалъ гъосие сунатаб буго жив магьдина цӀализе вахъун чӀезеги, гьединго аттахӀиятул, тӀоцебесеб аттахӀиятул цӀализе гӀодов чӀезеги, доб цӀаличӀонанигицин. Ай, гъосда хьалеб гьечӀелъи гъодоб гъо магьдинаги доб аттахӀиятулги. Хьалеб гьечӀонаниги досие магьдина цӀалалго вахъун чӀезе сунатаб буго, гьединго аттахӀиятул хьалеб гьечӀонани, доб аттахӀиятул цӀалулгӀансеб къадаралъ гӀодов чӀезе сунатаб бугила. Гъодинан аттахӀиятулахъе гӀодов чӀечӀонани гъо тӀоцебесеб аттахӀиятулахъе, сунатаб буго сагьвилхьиялъе сужда абизе. إذ يسن أن يجلس ويقف بقدرهما، فإذا ترك أحدهما سجد. Ще тӀоцебесеб аттахӀиятуялда гӀодов чӀей тарав чиясги, гьединго магьдинаялда вахъун чӀей жинца тарав чияс, доб жинда магьдинаги аттахӀиятулги хьаларев, гьес сагьвилхьиялъе сужда гьабизе кколебин абунанани, щегорехьейила сунатаб бугила жив гӀодов чӀезе, гьединго жив магьдина цӀализе хьалеб гьечӀонанани вахъун чӀезе сунатаб букӀиналъе гӀоло бугила гьеб кӀиялъулго къадаралъ, ай, аттахӀиятулалда аттахӀиятул цӀалулеансеб къадаралъ гӀодов чӀезеги суннатаб буго тӀоцебесеб аттахӀиятулалда, магьдиналдаги жив магьдина цӀалулебгӀансеб къадаралъ вахун чӀезеги суннатаб буго, жинда гъоб кӀиябго лъалеб гьечӀонанани. Цинги жинца гьеб кӀиялъулго цояб тананани, ай, магьдинаялъе вахун чӀейги, тӀоцебесеб аттахӀиятулъ гӀодов чӀейги жинца тананани, гъос сагьвилъиялъе сужда гьабилин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабизе, гьелда нахърихьине. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.